Ya, näk in ca näk naath. Min ca näk nɛ kɔn kä Lɔw Nuäär. Näk mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Nɛ kɔn ca kɛ näk. Kɛ näk mi ci rɛ mi nyuɔth ni yɛ kɔn wä nɛnɛ. Ca kɔn puɔt kɛ ko̱r. Kɛ nak a gaat ca tetkiɛn yɛn ba ŋuɔ̱kiɛn ba kɛ ŋuɔ̱k yɔɔk kɛ kɔr gua̱th in ca kɛ bar kɛ mec. Ba mɛn ba kɛ kɔn ka̱n ca bieynikiɛn ka̱m raar. And then ba kɛ spray kɛ bullet ba kɛ näk. Guɛcä yɛ kɔn Nuääri. Go̱r kɔn car mi gɔaa. Dee kɔn car mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ dee kɔn a go̱r. Kɛ mi ba kɔn a nak kɛ jɛ näk ɛmɔ. Bi guut ɛ ba ŋu rɛy ciɛŋ ɛ tɛk. Kɛ 2013 ca nɛ kɔn ca kɛ näk. Canɛ jɛ ŋa̱c kä ŋuɔ̱t lat kɔn kɛ lep kɔn. Ki lat kɔn kɛ thuk kɔn. Canɛ jɛ ŋa̱c ɣöö ca na näk door to door. Kä kɛn the same people. Ŋot kuäär kä tɔ̱ni. Kä riɛm kän ŋuɔk ni kɛ jɛn 2013. Ɛmɛn ni wal. Nyakɛ kɔn. Ɛn gua̱a̱th ca kɔn jek thi̱n ba kɔn näk. Ɛn ram mi ciɛ lar i̱ no. Kiɛ ti kɛ thiec kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä kumɛ ja̱a̱ni kiɛ kä kumɛ Salva Kiir. Ji̱n gua̱n tɛɛrɛ. Bɛ ji̱ näk tɔwal. Ɛn ram mi ci rɔɔdɛ subjected. Bi rɔ lɛ la kuany. Ba ji̱ näk. Kɔn guɛɛcɛ nɛmɛ dee kɔn moc kɛ cap. Duŋ mi la na ruac kɛ thok kɛl. My suggestion, kɔn nɛmɛ cɛ bi te pek. Ce̱tkɛ nɛy tin bi gɔw. Kɛ nɛy tin kɔn tin tekɛ strong emotion. Tin ci dɔ̱ŋ ci raan lɔcdɛ mal ɛ jeth. Kɛ mi cɛ nɛn. Ce̱tkɛ ta̱a̱ nak kɛ nɛ kɔn. Liacɛ kɛ ciɛ rɛc. I saw those image today. Kɛnɛ video ni kiɛn ti ci kɛn ŋa mɛk tɔn. Very graphic image. Kɔn guɛcɛ ca kɔn dee näk nɔn. Kɔn Nuɛri kɔn i̱ di buɔ̱m buɔ̱m. Ni gua̱ndɔɔŋni kɔn. Ka̱n kɔn mi yak. Ni wä gua̱n ni kɔn bä. Kä la kɔn i̱ cieŋ ni gua̱n ni tin kɔn. Kɛ röl diaal kɛn area ni diaal tɔn. Kɛn gua̱th i̱ cieŋ gua̱ndɔɔŋni kɔn tin. Ka̱n kɛ mit pec. Nuɛri lɛ kɛn wi̱i̱ a pec na. Kä ca ka yakä. Kä kɛn kɛ ni ti gɔw. Cä mi ci raan ben. Kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛn ɣöö la ben muɔc ni kɛ kuäär. Kä ba muɔc kɛ nyal. Ba la̱th ni dɛr wec. Gɔl la̱th ni thi̱n. Ca ji̱ yak. Kä dakɛ. Kä juɔ̱ɔ̱rä kɔ̱kiɛn. Ɣän min guɛcä kä my suggestion. Mi ci tuɔɔk kä walɛ. Kiɛ tɔ la̱t kɛ rɔ̱diɛn tɔ ŋuɔk kɛ wä nhiam tɔ. Mëë tɔ bɛc bɛɛc di bi kɔn kɛ lɛ wä nyɔk kɛ jek tɔ nhiam. Jɛn ni kɛ moc kɛ pek. Mi nhiam. Kuäär ni Donald J. Trump. Bi la kuäär America ɛn tämɛ. Dee a te nɛy ti dee ruac kɛ jɛ. Kä kɔn Nuääri. Ɛn ku kɔn jiäkni yɛ ku kɔn lɛ la protest. Ɛ dee kɔn tekɛ access kɛ jɛ. Kä dee ni protest. That's my suggestion. Kä mi ci kɔn lɛ guic inɔ. Dee ni warɛgak dee ni jɛ gɔ̱r. Ram kɛl ci go̱r ɔ bi warɛgak gɔ̱r. Dee ni jɛ support. Ci nɛy da̱ŋ rɛw. Ci nɛy da̱ŋ diɔ̱k. Dee ni warɛgak gɔ̱r inɛ. Dee ni jɛ gɔ̱r ɛ ɣöö nɛ kɔn Nuääri. Mi nak kɛ nɛy. Ɛ ɣöö ca nɛy go̱r South Sudan. Go̱o̱rkɛ ɣöö nɛnɛ dee nɛy rɔɔdɛ kɔak. Dee nɛy cieŋ ala kuany. Kä kumɛ nɔmɔ go̱o̱r nɛy kɛɛl mëëdan. Kɛn täämɛ ca outdated story. Ca nɛy isolate. Ci nɛy service ni kumɛ ci nɛy kɛ jek. Ci nɛy yio̱w tin bäkä oil. Thilɛ mi jek ɔ thi̱n. Ɛ täämɛ bök ɛ nɛy kɛ riey nhiali ti wa nööŋ kä Uganda. Kä guut ɛ cɔal i̱ Yoweri Museveni. Yoweri Museveni cɛ tetdɛ mat kä riɛkda. Kä mi la̱t kɛ kumɛ. Kɛn juar juar tɔ dee kɔn kɛ wä nyɔk ɔ mi nööŋ kɔn kɛ. To support the letter. Tɛ jɔ̱thin ni rɛwdɛ. Excuse me. Tɛ jɔ̱thin ni rɛwdɛ mi ci dee wä kä warɛgak. Mi dee la̱r kɔn. Kɔn Nuääri gar dee kɔr kɔak. Kɔn den rɔɔdan mat jalap. Cɛ kɔn jiɛn kä jɛn kumɛ South Sudan ɛmɔ. Mi ci ja̱a̱ŋ ɛ guic ɔ kumɛ dee a duŋdiɛn. Den rɔɔdan mat jalap. Ŋuani ɣöö dee kɔn loc kä kuany in ciɛ kuany in dan. Ci kɔn diɛ kuany ram mi jɛn i̱ yiɛn kɔn kumɛ kɛɛl. Dee kɔn jalap ji̱ ɣöö nɛ kɔn cakɔ rɔɔda mat ji̱. Go̱o̱r nɛy self service ni tin kɔn la jek nɛy ti cieŋ naath kɛɛl kɛ jɛ. Dee nɛ kɔn wä dee kä. Dee kɔn lät kɛ la̱t dee la lät naan wal. Kɔn täämɛ ci kɔn buɔ̱ny ci kɔn a go̱r. Buɔ̱ny cɛ riaŋ. Ɛn mi kɛn, ɛn mi go̱r kɔn ni ɛn Gambɛl ɛn da̱a̱n banɛ bin cieŋ thi̱n kɛɛl kɛ bɛr. Kɛnɛ Nuääri kɔn in kɔ̱kiɛn te thi̱n. Kä mi ji̱ ram mi te lɔcdɛ kɛ ɣöö ji̱ ram South Sudan. South Sudan dee kɔn ɛ puɔc wi̱i̱dan. Kɛ ɣöö how long banɛ li̱w kɛ jɛ mɔ? Ŋa̱cni jɛn lia̱a̱ li̱w ɛ naan täämɛ. Mɛn ni kɛn kɔn nɛy ti ci kɔn thil thi̱n. Gaat kɔn iti canɛ dap röl iti. Ci kɛn ni ŋäc kɛn ti̱ti̱. Ɛn ɣöö South Sudan tëëkɛ 64 tribe. Ŋäcɛ tha̱a̱ŋdiɛn. Bi raan wä ti yi̱ cäŋ dɔ̱diɛn ɣöö cuɔn rɔ jiɛ nɔɔth. Kui̱c ŋu? Ba wä te ram gua̱c a ŋa̱c. Then ba nyiŋ kɛ ba kɛ ja̱r. Ɛn ni kɔn dee kɔn wä kɛ wä kä jalap. Jɛ ram in jalap in tämɛ, jɛ ram in dee kɔn nhɔk. Kɛ ɣöö cäŋ canɛ go̱o̱r ɣöö nɛ banɛ duɔ̱ɔ̱r kɔk kä jɛ. Kɛ ɣöö guecdɛn tämɛ ŋotdɛ däkɛ. Tiɛt dee cuc kä. Guecdɛ tëëk under repair. Dee nɛ tekɛ gua̱a̱m dee nɛ rɔ̱dan mal luäŋ kɛ wä rɛc kä jɛ. But buɔ̱ny cɛ ria̱ŋ kɛ buny in tämɛ ci ka top 10. Cikɛ lɛ la yi̱ Ethiopia tëë kɔn tëë guic kɔn kɛ dee kɔn kɛ luäŋ kɛ kök. Ni pride dee kɔn yuɔr piny in tämɛ dee kɛn dɔl kɔn. Wecdiɛn cɛ ria̱ŋ. Dee ni ku lɛl jɛ, dee ni ku kuɔŋ ni jɛ ɣöö da̱a̱ mɛɛdan. Dɔ̱ŋ dee kɔn luäk kɛ jɛn ta̱a̱ tɔɔdɔ ti cɛ ti nɛ kɔn kutdiɛn. Cu ɣöö dee kɔn luäŋ kɛ kuk, cɛ kɔn dee luäŋ kɛ buɔ̱ny. Cɛ ria̱ŋ. Ɛn ni mi canɛ go̱r jɛ banɛ rɔ kuɔk, banɛ rɔ rieny kɛ jɛn Gambɛl dan banɛ cieŋ, banɛ rɔ dan bin thoc thi̱n. Ɛ nɛ kɔn kɛɛl kɛ cikɛ kɔn dee lo̱k. Ɛn guiɛ South Sudan dee kɔn ɛ pal ja̱a̱ŋ. Mi can rɔ̱dan declare i̱ kɔn ji̱ Sudan. Dee kɔn cu ka̱n i̱ bɛɛr. Bɛ Sudan dee yiath kuänh diaal in te kɔn thi̱n. Dee ram mi ku wee bee dee a ku ben dee kɔn ku guic. Dee kɔn jiök ci ni la ji̱ South Sudan anymore. Kɛ mi lo̱k ni ɣöö cɔal kɔn rɔ kɛ kɔn ji̱ South Sudan. Dee a la wä South Sudan. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi cieŋ naath in kä bi naath li̱w. Mi ci li̱w kanɛ ŋa̱c i̱ tëë nationality du mi la wi̱i̱ a jiäk. So ci rɔ dee pen wä bi cieŋ kɛ peace. Kɛ kui̱ ran. Mi kɛ lät kä dääm kä mɛn in rol ti naath thi̱n in tämɛ. Lät kɛ ni kä dääm thil mi dɔ̱ŋ. Kɛ kɔn wuni guic yɛn nɛy tin tämɛ. Ɛ kɛn kɔn nɛy tin te kä tin lät ala MP ni kä South Sudan. Kä MP ciɛ dee jek rol mɔ. Ti jiäkni ɣöö bi jiɛc ni piny. Bi lak ni piny. Kiɛ bi lät kä slaughterhouse, bi lät gua̱a̱th na̱k ɛ man plan thi̱n kɛnɛ ɣɔ̱k kɛ dit. Kɛ kuɔn dhuɔ̱ɔ̱ri. Ku la ŋu? Dee kɔn lɛ ci wä la̱t kä Sudan kɛ ta̱a̱ ɛ wal. Kä cieŋ gaatku kɛnɛ ciek dhɔaaru kɛ ciek muɔɔr in kɔ̱kiɛn cieŋä kɛ peace. It's better. Ɛn ɣöö ba i̱ ben yak ɛ gat guul ɛn. Nɔmɔ ɛ option in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Option in ŋuandiɛn. Mi kɛ kɔn nɛy ti kok ni jɛ thi̱n puc ɣöö nɛnɛ banɛ yiëëth kɛ naath. Go̱o̱r kɔn ɣöö dee kɔn moc kɛ partner. Kɛ ɣöö thil ram dee duɔ̱ɔ̱r la̱t kärɔaadɛ. Rol ɛmɛ thil ram mi la self-made. Cäŋ ni ji̱ raan lon ɣöö mi ca ji̱ daap ba ji̱ rɔm mi guur kɛn muɔɔr ba ji̱ ŋi̱eec kɛ ŋɔak. Kä ci wä duel gɔ̱r ba ji̱ ŋi̱eec teacher. Thil ram mi la self-made. Jɛn ɣöö la̱t ji̱ ba ji̱ la̱t duɔ̱ɔ̱r ba ji̱ la̱t ŋɔak go̱lkä. Thil ram bi ji̱ la̱t kä. Thil ram bi ji̱ puɔk bɛ ji̱ lak bɛ ji̱ rialikä. Ku la raan. Ci kɔn ŋɔak dee la̱t kɛ pa̱ny kɔn. Wä ci cɔl rua̱a̱n ɛn ɛmɔ. Cɛ nyiŋ South Sudan cakɛ nhɔk. Mi canɛ lɛ go̱o̱r bä dee kɔn ɛ moc kɛ yio̱w. Dee kɔn mɛc kɔn dee kɔn smuggling kɛ jɛ. Mi go̱o̱r kɔn ko̱r. Kɛnɛ kuändan ɛ ci guic kɔn ɛmɔ canɛ luäŋ kɛ ko̱k. Kɛ Uganda kɛnɛ Kenya cuanɛ kɛ kɛk. Wi̱i̱ tɔ̱ kɛ wi̱i̱ ji̱ tɛ̈ran. Kɔn tämɛ ciöt mi cɔal i̱ Nuäär ca ŋa̱c ɛ tɛny in. Thil ram mi kui̱cɛ. Ca kɔn lat ɛ kɛn döör diaal tɔ̱ni. Ca kɔn lak. Ci ni kɛ wal. Thilɛ mi go̱o̱r kɔn thi̱n. Ɛ Uganda tey. Kɛ nyiŋä ti cɛm tɔ. Ɛ Kenya tey. Min dɔ̱diɛn bi kɔn ɛ ŋa̱c Uganda. Ɛ FBI. Kɛ tin diaal in lät ɛn tämɛ ŋa̱c kɛ ji̱ America. Kɛ FBI kä East Africa. Dee ji̱ näk kä thil mi dee thiec. Ɛn ni cuanɛ kɛ lɛ go̱r. Dee kɔn lät kɛ Rwanda kɛnɛ wec ɛ cɔal i̱ Sudan. Sudan North. Sudan North ɛn tämɛ ɛ kɛ desperate. Go̱rkɛ decni kä go̱rkɛ moral support. Ce̱tkɛ kum wut ɛmɛ cɔal i̱ Burhan. Suggestion ɛmɔ mi dan ca kɔn lɛ ram kɛl. Kɛ tɔ̱ ni dee kɛ gɔw kɛ kɔn. So den warɛgak den jɛ gɔ̱r wä kɔn ca ni lo̱k kä South Sudan. Mi thil mi bi la̱t ji̱n kuäär ni Donald Trump. Mi bi lɛl ce̱tkɛ mëë ci lät kä wut ɛ cɔal i̱ Maduro mɔ. Kä kɔn ci ni bia ji̱ South Sudan kɔn Nuääri. Kɛ bɛ kɔn ŋa̱c. Bakɔ rɔɔdɛ kɔak gua̱a̱m dɔ̱diɛn. Ni wä ro̱l dɔ̱diɛn. So nɔmɔ dee a gɔaa. Cäŋ dɔ̱diɛn in ci gaat kɔn in cikɛ rɔɔdiɛn lɛ wä settle. Ɛ ci kɛn ɛ wä ŋa̱c ɛ wä South Sudan ɛmɔ. Ɛ duŋ nɛɛni diaal ci duŋ ja̱a̱ni kärɔ. Dee kɛn lɛ wä go̱r. Tɔ̱tɔ̱ni kɛn in guɛcä. My final point ɛ wä nɛnɛ kɔn. Ci kɔn bia ruac ɛ ruɔ̱ŋ kɛ kui̱ Riɛk Macar. Kɔn gat Macar ɛn tämɛ. Jaarɛ i̱ riɛk kädɛ. A riɛk kä tëë thi̱n a riɛk mi di̱i̱t, ciɛ riɛk mi tɔt. Kɔn ni ɛn detention ɛn tëë thi̱n ɛn tämɛ. A ram mi ku thil duel wal. Mi gɔaa kɔn i̱ diaal kɔn wä duel wal ɛn tämɛ. Ci dee mi tekɛ juɔ̱ŋ i̱ da̱r ɛ wä ki̱n i̱ dak tɔ̱ nɛn. Ram mi dɔ̱ŋ ca ciɛk duel wal. Ala wä mi lɛl gɛn tämɛ. Lɛl i̱ go̱o̱r kɛ jɛ dee kɛ li̱w kɛ cold blood. Kɛnɛ kɛn gat da̱ŋ bärɔw ca kɛ yɛn kɛɛl. Go̱o̱r kɛ jɛ wä nɛnɛ tëë dee kɛ li̱w. Kɛ thi̱ ji̱n ca gɔaa, thi̱ ji̱n tëëkɛ depression, tëëkɛ anxiety. Tɔnɔ gua̱a̱m ca i̱ ku confine thi̱n. Kɛ kɔr runi. Ki kɛ kɔr pɛn ti ŋuan. A ci gua̱a̱m gɔaa. Kä li̱ŋ ŋɔak ɣöö nɛnɛ i̱ dee ji̱ näk, dee ji̱ ŋa̱p. You know? Ciɛ gua̱a̱th mi gɔaa. Kɔn thilɛ mi go̱o̱r gat Macar kä tin lat kɔn kɛ. Min tini jɛn ɣöö nɛnɛ dee kɔn pal kɛ kui̱dɛ kɛ ɣöö nɛnɛ dee nyiŋ kɛ gɔw dee lony. But thil mi wee kɔn nɛ kɛnɛ näk näk näk. Näk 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 either jɛ mi ti thi̱n wän kä politic. Kiɛ mi ca rialikä kɛ nɛy tin kɔn tin ci rialikä bikɛ na näk. Mi cäŋ tëë raar bä gat Macar dee na näk. Bil mëë ci na yi̱i̱th kä Nathir. Ca na bo̱k kɛ buɔ̱m. Mi ca bɛɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ni kɛ 1945. Gua̱a̱th ɛ tha̱a̱ny kɛ United Nations kä Geneva Convention. Ca bɛɛn ɛ wä ca na bo̱k kɛ chemical cluster bomb. Kɛ ca devastation kɛnɛ result kɛ ca kɛ nɛn. Especially mëë ci tuɔɔk kä Japan, kä Nagasaki kɛnɛ Hiroshima. Ca ti diaal ya yu lo̱k ca kɛ lɛ go̱r. Wa mi go̱o̱r yɛn bia rɔ deth kɛ kɛn dee meny tin kɔ meny tin tian kɔn dee kiɛn. Cia bi wä kä ti ci rɛ tɔtɔ. Nɔmɔ lɔn wä jɛn in dee kɛn in dee lat kɔn ani gua̱a̱r ni warɛgak. Warɛgak ni kɔn dee kɔn kɛ gɔ̱r. Bi kɔn ŋɛ mi ci tuɔɔk bi kɔn a condemn alɔŋ. Kä banɛ jɛ go̱r wä nɛnɛ kɛn kua̱r tin ci lat bakɛ held accountable. Cikɛ bi wä baŋ. 2013, 2014, 2015, 2016. A ben ni ɛn tɛm tëëkɛ run 15 kɛ run 19. Na dee ŋuɔ̱t li̱w na baaŋ a thil ram mi la accountable. Ja̱a̱ŋ dhɔl kɛn jalap, dhɔl kɛn kawai, luth kɛn jalap. So nɔmɔ go̱o̱r kɔn banɛ lat kɔn diaal. Kä mi ci duɔ̱ɔ̱rɛ bi raar ce̱tkɛ jɛn ŋa̱t mi da̱a̱n go̱o̱r bi kɔn rual kɔn diaal. Kɛ ɣöö yɛn nɛy ti ku la bi tɔ̱ɔ̱n tɛ̱̈ɛ̱̈ŋ ku la ce̱t mi nɛy ti ruac thi̱n. Ku yɛn la gui̱cni ɣöö kɛ nɛy ti ci dɔ̱ŋ tëëkɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋkɛ. Ɛ kɛn tin diaal ni guic kɔn kɛ. Kä la guic ni yɛ bä kɛ future bä ci bi nan thi̱n ŋän tɔ̱tɔ̱. Ɛn ban tëë mal.